takkernikib metsast. Baltic Pro, pühapäev, hommikune trenn, warm-up. Meie jaoks on see pigem warm-up, rada on suht sama, lõpuosa on erinev, ei ole seda pikka long wall'i, vaid on nagu kunagi minu ajal oli esimene etapp. Ehk siis keerad stardisirgele, tuleb ainult üks vasak, üks parem ja vsjo. Ehk siis täna rehvi kulumisega probleemi ilmselt ei tule, saame pilli grip appida ja vaatame, mis saab. Väike koosolek, trennid tehtud, saime päris hästi omal joone paika. Auto on hea, ülekanne on hea. Ratastega välja tuli sõitu, aga rajalt. Üks ratas väljas on juba 0, nii et pigem sõita seespoolt kui et väljast. Ja siis on kõigil elu ilus, nii et varsti kvallid ja teeme mõnusad punktid alla ja siis täna juba ka tandemites. Used to have a silver tooth when I was just a pup, yeah. Now I got some killers who got shotties with the pumps. I don't wanna catch the feelings, I be trying to see what's up. Now the shorty clean the finish, I'm a diamond and the run it back. Used to have a silver tooth when I was just a pup. Now I got some killers who got shotties with the I don't wanna catch the feelings, I be trying to see what's up. How that shorty clean the finish, I'm a diamond and the rough. First order of biz, no snitch, and I try to keep it silent, but the kids don't listen. The birthday got another hit, no flinch, and the tell them send a weapon like a fit. No friends, so with this, she on the class trying to get her ass. She think I'm a last cause I got a pass with her. And I ain't trying to let her down, but I'm that nigga. If you was trying to settle down, get a fat nigga. Watch some pull up in the city with a nice jump. Lights off, lights on. Poiss pani päris laadnalt jälle. 4. koht kvallis. Kõige kõrgem eestlane ja championshipi 6 punkti juurde. Fight is on. See, mida tema ütles jällegi. Täitsa. Pall on tehtud. Teises saime 82 punkti, esimeses saime 86 punkti. Nii et pigem hästi nendes oludes, sest et olud on tõesti halvad, et raja peal peab tegema nii paljusid asju lihtsalt ette, et mitte teha viga siis tuleviku kohas sisuliselt. Sätid ette auto paika ära ja siis see rada jookseb normaalselt. Nii et vallist hästi. Tandemi kaasast veel ei tea, aga ilmselt saame top 16 otse, ehk siis tuleb sealt keegi. Ja siis senikaua naudime oma suppi ja näeme juba tandemites. See on supi transition. Okei, ühesõnaga esimene tegime by run'i ka, et siin vist ei runnita väga palju by run'e, aga me tegime ikkagi, et panime uued rehvid alla, testida seda ja saime selle joone ka päris heaks, nii et esimene vastane on meil top 16 Kristjan Spurkovs, nii et samamoodi siuke stabiilne sõitja, eelmine aasta muidugi sõitnud, aga nüüd on tagasi oma Pontiaciga, nii et
sõidab hästi ilusat eessõitu, nii et saame normaalselt jälitada ja siis katsume ka ise ellu jääda, nii et see you in the battles. Okay, so it's a 5-minute competition timeout for Christian Burgos. He wants to check something with the car, goes back to the pits with his team. I can never love you, babe, don't make a fuss. And a hotel lobby, damn, I'll pack it up. Only feeling different from the morning. I've been rolling dice, I'm in the cut. Liiga pikka passimist vist ei ole. Kelle vastu lähme? Läheme Berzic'i vastu. Kumma? Ühe nendest. Kahega ei saa ju korraga. What was it like for you when you showed up to your first race? How did you know you could do it? I don't know. I just never thought I couldn't. They got war for me, bitch, I've been fine with that. I can't even see no bullets, no faded yet. Way off in the distance, trying to find a fight to get you. I'm on my mind. I like to drink, I like to smoke, I like to do all that. Do this in the morning, I can't wait to hear the night we had. Many days in a row, fuck it, let's just run it back. Focus on the future, I'm the president, forget the past. Yeah, who invited me to the party? Can't feel my face or my body. Yeah, who invited me to the party? Drawing since a hotel lobby. Yeah, who invited me to the party? Can't feel my face or my body. So judges taking a look on the replay on the initiation zone. How far did Strelkov go off the truck and was he at fault there? And we saw that Berzinch slowed down drastically. So yeah, these things need to be taken into account. Strelkov says that there was a touch from Berzinch and that's why he went so much outside. So that's what Frederick is saying. We couldn't see that exactly on the live stream. So okay, let's take a closer look. Maybe in a slow motion we will see it. So Strelkov is going here really wide, and then I don't know. I think possibly we saw that Berzinch was going into a bigger angle to try to maybe avoid Strelkov, and at that speed, of course, the slightest touch and you can go this half a meter off the track. So yeah, that's up to the judges. I gotta testify. I'm a plus five looking extra fly. For the day I die, I'ma touch the sky. Gotta testify. I'm a plus five looking extra fly. For the day I die, I'ma touch the sky. Back when they thought pink polos would hurt the rock, before Cam got the shit to pop, the doors is closed. I felt like bad boy street team. I couldn't work the locks. Now let's go. Take them back to the plan. Me and my mama hopped in that U-Haul van. Any pessimists, I ain't talk to them. Plus I ain't. And we are having the results, and it is what will the third judge say? One is Berzinch, one is one more time, and Jānis Berzinch gets the win. And we will get the judges. So we decided that number 37 is winning because of the
lead run of number 111 went out of the track itself. We didn't see there any contact, and it pulled out the number 37, and possibly the number 111 was off throttle a little bit there. So for number 37 there was no place where to stay, so it went out as well. Okay, thank you for the explanation. So it was like... And sync to top 4. Waiting on it to show it on the screens. Nii, Pikerniki on nüüd tehtud. Nagu nägite, siis viimases sõidus oli meil eksimus. Ühesõnaga, mina läksin natukene liiga kiiresti esimesse kurvi, sattusin õigelt joonelt välja, kus oli libedam, ja kuna siis Beržins oli minul liiga lähedal, või no mitte liiga lähedal, vabandust, tema oli väga lähedal ja tegi mulle väikse tutsu, siis lükkas mind rajalt välja, et ühesõnaga jah, sai seal väike tuts tehtud, mina läksin rajalt välja, see oli minu nii-öelda incomplete, ehk siis mitte sobilik sõit ja seal oli juba tema kasuks eelis, nii et ütleme, mina olin küll valel joonel, sõitis temaga sisse, aga siiski suurem süü oli minul, et oleks pidanud alustuseks üldse joonelt välja sattuma. Nii et seekord nii, meie jaoks on hooaeg läbi, täpselt ei teagi veel, mis positsioonil me siis lõppude lõpuks jäime, ilmselt kas teine või kolmas, nii et varsti saame teada ja siis lähme eluga edasi, nii et tegus nädalavahetus selja taga, nüüd lähme puhkame ennast välja ja mõtleme uue plaani välja, nii et we'll see. Nagu nägite, siis sellel nädalavahetusel oli meil abis ka terve Pesur Motorsport crew sisuliselt, et meil oli siis nende reispass, tegelikult taga oli ka terve aeg Kevin enda võistlusauto, mis siis oli ready to go, kui midagi peaks väga pahasti minema, nii et aitäh siinkohal Pesur Motorspordile, et nende tugi oli selle nädalavahetusel absoluutselt hindamatu, ütleks isegi, nii et kindlasti üks edu võtmetest ja nii ongi. See you soon! Sellise hooaja peale ju kolmas, okei. Kuule, aga see poodiumil ikkagi ju. Hea ju. Vähemalt see ei ole nii nagu mina. Ei saa üldse midagi. No kurat, puhka rahu. Kuule, ega ma nii pensionile ka ei lähe, küll ma tulen siin hirmutama äkki, mis puhka rahus. Ma sul teen siin. Kurat, palju õnne. Tubli poiss. Deserve. Vähemalt oli tight battle. Nice little season. Sul see sõit nagu läks parem. Seda on nagu väga näha. Väga kõvasti. Tiim kõrval seadistab, mida tahad, siis on nagu asjad töötab. Muidu ma lihtsalt üksinda oma autoga mingi... Ma ei tea, paneme rehvi rõhku näiteks juurde. Davai. Davai, tšau! Sellega, jah? Siis pasast välja, siis saab Look at this door, bro. Mis kohtus nüüd? Kogu puur on uus. On kõik halvad asjad. Väike purn ka juba. See asi on nii pants. Mida? Kus siis klatt need see? Vaata esi hakkad. We hate V8. We hate. Пиздец, блядь.
Šuriku ja Pildiku sõiklused, nahoi. Pane üks tarkuse tere ka nüüd. Tarkusi? Lõppu jälle. Lõppu? Oi, blядь. See lol, kes on lol? Ütled suitsupääsud, seekord jäävadki. Luba, et päike ei paista pilves enam päevagi. Mul tuleta meelde, et kõigil ilma rahvastel on alla vapust